Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Тэтим Саха радиотын истээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, сааскы үтүө чаҕыл күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Олохтоох бириэмэ киин куоракка икки чаас буолла уонна өрүү буоларын курдук бу чааска Тэтим Саха радиота саха телевидениетин кытта быһа эпииргэ тахсан Тэтим чааһа диэн биэрииннэн үлэбитин саҕалыыбыт. Бүгүн сэрэдэ күн, бүгүн эпииргэ Роман Алексеев үлэлиибин, чаас устата быһа эпиири салайан ыытыаҕым. Мин үлэлиирбэр көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын. Биэрибитигэр киириэх иннигэр бастатан туран, бүгүн аан дойду үрдүнэн бэлиэтэнэр дьиэ кэргэн күнүнэн Саха сирин олохтоохторун истинник эҕэрдэлиибит. Дьиэҕит иһигэр ил-эйэ эргийэт көттүн, тула өттүгүтүгэр чоллоох төлкөлөннүн, алаһа дьиэҕит аламай күнүнэн сандаара турдун диэн баҕарабыт. Бүгүн биһиги биэрибитин биир тиэмэҕэ туһаайыахпыт. Ол курдук «Россия – страна возможностей» диэн платформа араас хабааннааҕын билэбит. Олортон биирдэстэрэ Хоту сир уонна Уһук Илин лидер дьахталларын программата диэн быйыл иккис төгүлүн ыытылла турар. Манна биһиги республикабытыттан 10 киһилээх бөлөх кыттар. Бу үөрэх хайдах бара турарын бүгүн биһиэхэ чуолаан бу үөрэххэ киирэн үөрэнэ сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбыт студия кэлэн ыалдьыттыыллар. Итиэннэ улуустарга баар бу үөрэххэ эмиэ кытта сылдьар биһиги дьахталлары кытта эмиэ холбоно сылдьыахпыт. Дьэ онон биэрибит бастакы түһүмэҕин биһиги саҕалыыбыт. Бастакы түһүмэххэ биһиэхэ Сардана Борисовна Алексеева ыалдьыттыыр. Дьокуускай куораттааҕы территориальный быбардыыр хамыыһыйа бэрэссэдээтэлэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна Ольга Ивановна Семенова Амма Аччыгый аатынан Кэскил оҕо кыһатын дириэктэрэ. Үтүө күнүнэн. Бастыран туран онтон аан ыйтаҕа дьиэ кэргэн күнүн эҕэрдэ. Махтанабыт. Дьэ бу олус улахан үөрэх буола турарын истэммит бүгүн оттон бииригэ ыҥырдыбыт. Аха дьоннор кэпсиэххэ ырдатыахха бу Россия страна возможностей диэн платформа иһинэн оттон үөрэнэ дьаҕат. Хаҕаламмытар ааппыт эбит ото муус устартан уонна бэл от ыйыгар диэри ыытыллар эбит. Бытта. Дьэ хаһан хайдах уонуттан бу программа туһунан үөрэх туһунан бастаан тото билиһиннэрииттэн саҕалыахха баҕалыста. Үтүө күнүнэн күндү радио истээччилэр уонна телевизоры көрөөччүлэр. Бу биһиги бөлөхпүт аатыттан бастатан туран дьиэ кэргэн күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны, баай байылыат олоҕу, или-эйэни. Онтон бу биһиги 10 киһи буолан Саха Республикатыттан кытта сылдьабыт бу улахан проекка. Ол курдук бу проегы буоллаҕына Валентина Ивановна Матвиенко уонна кини холбуйааччыта Галина Николаевна Карелова тэрийэн ыыта сылдьаллар. Тоҕо диэтэххэ биһиги дойдубут президена Владимир Владимирович Путин Арктика уонна хотугу сирдэригэр олус болҕомтону уурар. Тоҕо диэтэххэ бу регионнар хайдыылаах буоллахтарына Россиябыт биһиги дойдубут өссө күүстээх хайдыылаах буолар диэн. Ол иһин бу былырыыҥҥыттан саҕалаан араас хабааннаах үөрэхтэр бара тураллар. Олортон биирдэстэрэ бу дьахталларга болҕомто уураллара. Биһигини республикабыт халамтата талан ылан бу араас хайысхаларга бэйэлэрэ лидердэр диэн бөлөх оҥорон ыыппыта. А так бу үөрэххэ 19 регионтан Мурманскайтан саҕалаан Камчаткаҕа тиийэ 120 кыттааччы үөрэнэ сылдьабыт. Бастакы бөлөхпүт, бастакы үөрэхпит вообще үөрэхпит түөрт түһүмэхтэн тутулуктаах. Ол курдук иккитэ ханнык эрэ регионнарга баран үөрэнэбит, иккитэ кэтэхтэн үөрэнэбит. Ол иһин бастакы модульбут бүппүтэ, хаҕаламмыта Синеж диэн мастерской улахан бу президентскай мастерскойга үөрэммиппит. Муус муус устарбат муус устар бастакы күннэргэр бэһис алтыс күннэргэр баран үөрэммиппит. Ол онтон билигин кэтэхтэн үөрэнэ сылдьабыт. Иккис, үһүс модуллар онно кэтэхтэн үөрэнэбит. Бу көрөбүт дии. Бу буола турар аха. Манна биһиги кыргыттар бэйэбитин эмиэ хахабыт сирин хайдах курдук нуучалыы так представлять должны были да ол иһин бэйэбит киэргэллэрбитин кэтэн химэхтэрбитин химэннэн хахабыт сиринэн туһунан кэпсээн олус үчүгэйдик бэйэбитин билиһиннэрбиппит. Аха уонна бу 120 кыттааччылартан хаартыскаларга биһиэхэ элбэх баатык түспүттэрэ ой наһаа да маладьыастар баһа хаһирин дьонноро бэйэҕит культураҕытын илдьэ. сылдьаргыт, отой инники күөҥҥэ маны тута сылдьаргыт олус үчүгэй диэн дэлби хайҕаабыттар. Галина Николаевна кытта хайҕаабыта Карелова. Отон туох диэн ити утары олорон көрөн үөрэнэр биир, онтон кэтэхтэн үөрэнэр диэн атын буолла. Дибут да итиннэ холобура хайдаҕый? Итиннэ үөрэх саҥа технологияларын көмөтүнэн методика мөһүрдээх уларыйдаҕа дии. Антон булаана бу сыаннастары уонна били ис хоһоону тиэрдии онон эрэ уратылаах. Эбитиэн көрдүбүт биһиги. Тоҕо диэтэххэ бу китэхтэн үөрэнии көннөрү бурдук лекциянан эҥин үөрдүү буолбатах. Манна биһиги бөлөҕүнэн үлэлиибит. Бу личная социальная инициатива диэн, ол аата тус бэйэн социальная инициативаҕынан ону кытта тэбис тэҥҥэ бу бэйэн үлэлии сылдьар коллективкын кытта эмиэ бу коллективный бииргэ социальнай инициативаны олоххо киллэриэхтээххин диэн. Бу инициативаны көҕүлээһини хайдах бырайыактаан, кимиэхэ анаан, туох туһалаах уонна туох сыалы-соругу ситиһиэхтээххин бүтүннүүтүн хайдах оҥорорбутун барытын биһиэхэ бастаан быһаараллар. Нэдиэлэҕэ үс күн үөрэнэбит, аһаа үс күн үөрэнэбит уонна үлэбит таһынан били алтыһыннаран үөрэтэ үөрэтэ сатыыллар. Ону таһынан оттон ол биһи уһуруйбут бырайыакпытын тутатына көрөн туох сыыһалааҕын, халтылааҕын, ханан өссө эбиэххэ сөбүй, төһө кэҥэтиэххэ сөбүй, кимиэхэ туһуланарын өссө төгүл чопчулаан көмөлөһөн биэрэллэр. Аха, эксперттэр бөҕөтө уонна ыҥырыллыбыт бу лектордар кытталлар. Уонна хас өрөбүл аайы бу нэдиэлэ бүттэҕин аайы биһиги түһүмэҕинэн хорудахтары туттаран иһэбит. Аха, туттардахпыт аайы ол төһө өһөпкө толорбуппутун, төһө ханан туох өссө биллэн биэрэхтээҕин эмиэ көннөрөн биэрэллэр. Ол иһин буоллаҕына бу ааспыт нэдиэлэҕэ иккис модуль бүттэ. Аха, иккис модуль бүттэ уонна бу нэдиэлэҕэ бу биһиги эмиэ хаҥа модуль хаҕаланна. Ол ата билигин номнуо бастакы проекторбытын түмүктээн, түмүгүн көрдөрөн, бастак иккис проекпытын толкуйдаан, эмиэ бу эмиэ хаҥалытан саҥа түһүмэххэ киирдэхпит диye. Биллэн турар, Россия биллэр университеттарыттан, үөрэх кыһаларыттан лектордар бааллар. Ону эргэ бу биһиэхэ хаамайтын элбэх болҕомтону биһиги тула элбэх киһи түмсүөхтээҕэр туһайаллар уонна бу дьону барытын көҕүлээн, кинилэр үлэлэрин сыаналаан, өссө элбэх далааһыннаах киэҥ араҥаны хабар гына проектар оҥотторо сатыыллар. Ол иһин бу Россия президенин гранын дирекциятыттан эмиэ сүрдээх элбэх сүбэһиттэр бааллар. Аха, социологтар, экономистар, психологтар бу биһиги үөрэх бириэмэтигэр ханнык үөрүйэхтэрбитин өссө хайыннарыахпытын баҕарарбытынан ону көмөлөһөллөр. Ону бэйэҕит этэҕит холобура дии? Бэйэбит этэбит, бэйэтин талабыт, аха, барыта бу прогноз оҥоһуллар, хас биирдиибит тургутуулары ааһар. Аха, ол тургутууларбытын бэйэбитигэр ыытан көрдөрөллөр. Ол көрдөрөн бараннар бу манна сөбүлэһэбин, манна кырдьык мин кыратык тугу эрэ кыайбатах эбиппин, ин диэн билинэн бэйэн биле баҕаһынааҕын тиэрдэҕин. Онтон бу үөрэх аата буоллаҕына биһи бастаан көрөн бараммыт ытын кэрэхсэбиллээх байааттаах биллэн турар билиҥҥи түргэн тарҕан баҕайы үлэҕэ үйэҕэ киһи хороҕор дьоҥҥо болҕомтото тиийбэт курдук буолар дии. Ону бу үчүгэй баҕайы ааттаах хоту иһир уонна уһук хоту иһир лидер дьахталлара сымнаҕас күүс диэн мягкая сила диэн ааттаах. Бу кырдьыктаҕына маннык ийэ киһи, эдьиий киһи, балыс киһи бу дьоҥҥо харыстабыллаах сыһыанын бу чопчулаан биэрэр ааттаах. Ол иһин биһи бастаан оттон тигинэччи үлэлии сылдьар дьон булахпытчы бар. Ол иһин хадара соһуйбуппут. Аха, били производственный цикл курдук үлэлии үөрэнэн хаалбыт иин буолахпыт дии хорохпут. Ол иһин буолаана бу аата кэрэхсэбиллээх баайы киһи бэйэтигэр эргиллэн иһийэн хорох бириэмэтигэр бэрэ бу маны хайдах оҥоруохтаахпыный сөп түбэһиннэрэн диэн элбэхэ толкуйдатар үөрэх. Дети 10 киһиттэн турар. Вот да. Аҕа иһиттэн кыттар бу эһиги бөлөххүт. Кинилэр кимнээҕий диэххэ, инньэ этэр буоллахха дии. Бөлөхпүт 10 киһиттэн тутулуктаах. Ол бөлөхпүтүн икки хамаандаҕа араарбыттар. Бастакы хамаандабыт это бэйэм хамаандабын этим. Хаха эрэ инники күөҥҥэ диэн нууча хахалыы эттэххэ Якутия вперед диэн ааттаахпыт биһиги. Ол бөлөххө ото мин киирэ сылдьабын. Онно биһи бөлөхпүт араас улуустартан тутулуктаах. Бэйэбитин тутталан ылбыппыт. Онно ким министерство хаким диэн министерство молодежи и социальным коммуникациям диэн баар дии ол министерство бастакы холбуйааччыта Надежда Вячеславовна Мохначевская баар биһи бөлөхпүтүгэр куораттан биһиккибит онтон Горный улууһуттан баһылык бастакы холбуйааччыта Сардаана Степановна Стручкова баар Үөһээ Бүлүүттэн ити аатырбыт гимназия дириэктэрэ Туяра Туяра Блинова баар уонна Ньурбаттан эмиэ баһылык холбуйааччыта уонна молодежнай управление салайааччыта Валерия Гаврильевна Владимирова баар. Бу Валерия буолла биһиэхэ былырыын Россия үрдүнэн ыытыллыбыт бу именно бу күҥҥэ эмиэ аналлаах буолааччыбат дьиэ кэргэн конкурсугар кыттан хахаһирин достойно той бээтин көрдөрөн хоппут түгэннээхтэр уонна Владимир Владимирович Путин ааты илиититтэн наҕараада ылбыттар. Бары хахабыт сирин бүттүүнэ кинилэргэ ыадьан дьэлби куоластаабыт иһин буолуохтаахпыт. Ол иһин итинник күүстээх хамаандалаахпыт. Онтон ким Биһиэнэ буоллаҕына эмиэ били хамаандаҕа биэс аҕыс киһи баар буолуохтаах диэн этэ. Ол иһин биһи хахайры кыргыттараттан аҥардастахпыт дии. Маннык эн миин кытта диэн буолбата. Чисто рандомнай тутуунан буолбута. Аны була биһи Саха сирин эрэллэрэ диэн ааттаахпыт. Саха сирин Надежда Якутии диэн. Биһи хамаандабытыгар үлэ уонна социальнай харысхал министерствотын министрин холбуйааччы Трубина Альбина Владимировна баар. Бирнигл Россия исполкомун секретаря Надежда Селютина бар, художественный музей директора Влада Тимофеева бар, университеттан пресс-службаттан Туяра Павлова бар, онна биһигэхэ бэйэлэрэ кэнники баҕа өттүлэринэн кыттыһаннар Дальний Восток сайдыытын министерствотыттан икки кыз бааллар. Аха, икки кыз бааллар, онна ити барыбытын хин аттаатым курдук. Аха. Уонна бу үлэбитигэр биһиги хас биирдии хамаандаҕа маннык халайааччы ананар. Капитан диэн Аха, капитан. Капитан ананар. Аха. Аны биһи хөбүлэһэн бараммыт самай эдэр киһибитин Туяра Павловна оҥорбуппут. Аха. Биһиги Владан оҥорбуппут. Эдэр кэскиллээх бу кыргыттарбыт биһи хамаандаларбытын халайдыннар диэн. Тугун оты биир сүрүнэ диэн ол хамаанданы хамаанданын бырайыакка Валерия, бырастык Валерия. Быт хамаанданы бырайыак уруйан хамаанданы үлэлииргэ кыаххытын көрдөрөр буолар. Алтыһар кыахпытын. Аха, оннотон хара маҥнайгыттан этэллэр бары бу халайааччыларгыт диэн бары били дьону халайа үөрэммит дьоҥҥут диэн. Онотон атын-атын үөрэхтэргэ даҕаны этэллэр бу лидердар, лидерскэй хаачыстыбалаах дьоннор тыл-тылга киирсэллэрэ уустук диэн. Ол иһин бу үөрэх хаамай улахан тосхоло алтыһыннара үөрэтии диэн. Ону бу бастакы модульбутугар тиийбиппитин кэнниттэн хылбытын хорукпутун бастакы проектпыт киэнин тутатына эппиттэрэ. Аха бу дьиэ кэргэн историятын үөрэтии диэн. Аха, тоҕо диэтэххэ, бу Россия атын регионнарыгар биһиэхэ холоотоххо бу дьиэ кэргэн историятын үөрэтии тута хоҕус эбит. Аха, онно бу биһи республикабытыгар эмиэ ити үлэ баара хайдах эрэ биһиэхэ эрэх-турах. Аха, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ эбэттэн эһэттэн хаҕалаан биһи хин балачча билэр буоллахпыт дии. Төрүччүбүтүн. Биһи төрүччүбүтүн билэр буоллахпыт дии. Онон арый да биһиэхэ холку хоҕус модуль ааста диэххэ наада. Аха, дьоммут бэйэлэрэ да бэлэмнэрэ эбэт, бииргэ үлэлээбит оскуолаларга төрөппүттэрбит, учууталларбыт, бу бииргэ алтыһар общественниктарбыт даҕаны бэлэмнэр эбэт. Уоннатын биһи бэйэбит эмиэ онно бэйэбит дьиэ кэргэннээх дьон быһыытынан эмиэ арыйда иһин билиибит наа тутах буолбатах эбит диэн. Аха, ханаатыбыт. Собственно, икки хайысханнан маннык хитиһиилэр баар буолуохтаахтар. Ол курдук тус бэйэ бу хас биирдии команда кыттыылааҕа бэйэтэ личная социальная инициатива диэн олоххо киллэриэхтээх. Оны иккис хайысхабыт диэн бу команданын үлэ түмүгэ. Ол икки түмүк икки хайысханнан хахабыт хирин гэр туох эрэ туһалааҕы аҕалыахтаахпыт көннөр үөрэн сылдьыбаппыт ол курдук буоллаҕына көрүүлэрбитин көрүүлэрбитин этиилэрбитин уонна проектар олоххо киллэриэхтээхпит кыракый проект буолар онно команданан биир улахан проект киллэрэбит ол бэйэбит тус бэйэбит проектарбыт буоллаҕына икки проект олоххо киллэриэхтээхпит ол курдук ити төрүччүнү үөрэтэн эбэтэр бу бастакы проекпытыгар буоллаҕына туох диэн этэ улуу кыайыыбыт 80 сыллаах юбилейыгар анаан бу эһээлэрбит, эбээлэрбит, хос эһээлэрбит, эбээлэрбит туһунан оскуола оҕолоругар тиэрдиэхтээхпит диэн. Тоҕо диэтэххэ кистэл буолбатах, баар кыратык намыраан иҥэн хаалан сөп бу кинилэр кыайыыга киллэрбит кылааттара ол туһунан санатан оҕолору оҕолорго историяны санатыахтаахпыт диэн. Ол иһин хас биирдии бэйэбит итиннэ үлэлээбиппит. Холобура мин буллаҕына бу городской лицей Дьокуускай куораттаах городской лицей оҕолорун кытта бу бэйэм хамыыһыйам территориальный хамыыһыйам бессмертный полк онлайн диэн оҥорбуппут һэ. Ол онно оҕолорбут бэйэлэрин хос эһээлэрэ буолла дьужебет хос эһээлэрин эбээлэрин поисковай система буланнар хаартыскаларыгар хаартыскалаан үчүгэй баҕайы маннык презентация оҥорон ханна сулууспалаабыттарын кытта суруйаннар ол оннук бессмертный полкпут биһиэхэ билигин саайпытыгар баар. Атыттар даҕаны итинник хабааннаах үлэни ыытаннар бу бастакы личный социальный инициативабыт онон түмүктэммитэ. Онтон билигин буоллаҕына туохпутун түмүктээри сылдьабыт. Били коллективная инициатива көҕүлээһиммитин. Холобур биһи бу Саха эрэллэрэ хамаанда инклюзивное вожатство хайысхатын талбыппыт. Манна буоллаҕына бу уустук били олоххо уустук түгэннэргэ түбэспит дьиэ кэргэн оҕолоругар 14 саастарыттан үөһэ саастаах оҕолорго бу ураты оҕолору кытта үлэлиир баһаатайдар хайдах үлэлиэхтээхтэрий диэн билигин туох үөрэх бэлэмнииһи дьабыт бу күн хассын саҕаланар уонна бу манна республика үрдүттэн студеннар оскуола оҕолоро суруттардылар уонна өрөбүлгэ саамай бу практическай өттө университетка точка кипения диэн түһүлгэҕэ буолуохтаах. Проект хүрүн ыала буоллаҕына бу харысхал благотворительный фонданы кытта сөбүлэһэн оҥоро сылдьар бырайыакпыт. Бу харысхаллар былырыын бу маннык бырайыагы боруобалаан көрбүттэр гынан баран олох аҕыйах оҕоҕо уонна бу ураты оҕолорго оҕолору кытта үлэлэһэр баһаатайдар олох уохтар диэн кыһалҕаны көрсүбүттэр. Онуттан бу биһи элбэх буолан үлэлиирбит быһыытынан билэр бииргэ үлэлэһэр партнердарбытын барытын кыттыһыннара сылдьабыт. Холобур художественнай музейга бу баһаатайдары дьиэхтээхпит искусство уонна кэрэ эйгэтин бу оҕолорго хайдах тиэрдиэххэ сөбүй диэн бу художественнай музей проекторыгар бу хайысха хайдах хайдыаҕын сөбүй диэн уонна бу психологтар логопедтар оонньууну били игропрактика диэн баар дии оонньууну эмиэ киллэрэр дьоннор бу баһаатайдарга сүбэлэрин амаларын эмиэ тиэрдиэхтээхтэр уонна бу бэс ыйын бүтүүтүттэн бу курстары бүтэрбит оҕолору үлэҕэ киллэрии боппуруоһа биһи сүрүн сорукпут буолар. Манна былаана биһиги бу үлэ уонна социальнай харалта министерствотын нөҥүө инклюзивнай лааҕырдарга эбэтэр сайыҥҥы оҕо сынньалаҥын лааҕырдарыгар бу ураты оҕолорго анаан туһуламмыт этэрээттэргэ ону таһынан үөрэх министерствотын иһинэн үлэлиир бэс чагда сынньалаҥ уонна эмтэнэр лааҕырыгар кини сайыҥҥы базаларыгар бу баһаатай оҕолор үлэҕэ киирэр условияларын тэрийиэхтээхпит. Билин хайысхаҕа бара турар үлэбит. Ону холуур иһин биир били туох тиийбэтин, туохха кыһалҕа баарын көрөн туран хайыр буоллахха этибит да. Оннук аһаа. Оттон үксүгэр дьигинэн биһи баһаатай хамсааһын хаһырыгар үрдээҕин хайыннаҕа дии кэнники сылларга ол гынан баран оҕолор маннык ураты оҕолору кытта алтыһалларыттан туох толлоллор эбит. Хатаан үлэлиэм хуоҕа диэн, кинини кытта кыайан өйдөһүөм суоҕа диэн. Онно эрэли уонна били бэлэми бэлэм буолар гына үөрэтээри, онно көмөлөһөөрү бу көҕүлэммит бырайыак. Күндү көрөөччүлэрбит, ытык талас тээччилэрбит билигин биһиги түөрт мүнүүтэлээх тохтобулга барыахпыт. Тохтобул кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт уонна кэлэр түһүмэххэ биһиги бу Үөһээ Бүлүүгэ итиэннэ Ньурбаҕа эрийэ сылдьыахпыт. Эмиэ бу үөрэххэ кытта сылдьар дьон санаатын истиэхпит бииргэ олук. Күндү көрөөччүлэрбит, ытыктабыллаах истээччилэрбит, тэтим чааһа биэрии тохтобул кэнниттэн үлэтин салгыыр. Бүгүн биһиги оттон бу Россия страна возможностей диэн платформа иһинэн Хоту сир уонна Уһук Илин лидер дьахталларын программата иккис төгүлүн быйыл үлэлии турар. Саха сириттэн манна 10 киһилээх бөлөх кыттар. Бүгүн кэлэн биһиэхэ оттон тугу үөрэнэ сылдьалларын кэпсии, сырдата, билиһиннэрэ олороллор. Дьонон салгыы кэпсэтэн иһиэххэйиҥ, сэргээн көрө олоруҥ, этиилээх аналаах булларгыт, эрийээриҥ түлүпүөннэрэ билэҕит. Дьэ, ото ити эттибит, бэйэҕит тус көҕүлэһэҥҥитин киллэрэҕит туруорсаҕыт диэн, мин ити туохха тохтуохум баар эбит, төттөрүччүнэ кэпсээтибит дибит да биһиэхэ тубу саха сиригэр арый үчүгэйдик үөрэтэбит диэн онон отун атын эргиэннэргэ холобур не тугу эмит интириэргииллэр да бу төрүччүтүн наһаа үчүгдүк билэр эбиккит үөрэтэр эбиккит улахан кыһалҕаны көрсүбэтигит диэннэр инньэ иһин биир Бастакы сорудаҕа бастакы сорудаҕа туруоралларыгар ыйытыылара наһаа элбэх этэ кинилэр тэрийээччилэргэ. Онтон бу биһи холобур биһи редакцияларынан бу издательствоҕа ити бырайыагы ыыппыппыт үһүс сыла буоллаҕа диэн бу маннык ыытабыт игин диэн кэпсээбиппэр кэлэн ыйыталаһаллар. Аха мына хайдах хаҕалыыбытый, кими кытта үлэлэһэбитий диэн. Ону холобур биһи национальнай библиотекабыт, республикатааҕы архыыппыт наһаа үчүгэйдик үлэлэһэллэр диэн Уонна тус дьарыктанар общественнай тэрилтэ баар диэтэххэ наһаа соһуйаллар. Оннук оннук Онтон соһуйаллар. Ол иһин буоллаҕына ити бүтэһик роликпытын эмиэ отчуот курдук оҥорон ыытабыт. Ону бу төрүччүнү оҥорбут оҕолор российскай конференцияларга кытталлар, үлэлэрэ научно-популярный журналга тахсар игин диэтэххэ соһуйаллар. Бу быйыл биһиги хаамай кыра саастаах кыттааччыларбытын Национальнай библиотеканы кытта Дьокуускайдааҕы оҕо ааҕар киинин кытта бастакы кинигэ оҥорон таһаарбыппыт. Ону мен наһаа сэҥээрбиттэрэ маннык баар эбит диэн. Аха. Ханнык баҕарар холобур билигин федеральнай таһымнаах программаларга бу төрүччүнү чинчийиини хайа баҕарар киллэрэн ханнык баҕарар региоҥҥа киллэриэххэ сөп. Ото соһуйа истэллэр да биһиэхэ. Тустаах тэрилтэгин баар истэн. Ити кэтиэххэ ди наушниктарбытын билигин биһиги Туяра Васильевна Блинованы кытта холбонуохпут. Михаил Алексеев аатынан Үөһээ Бүлтаҕа Республикатааҕы лицей директорын кытта. Дьонон Туяра Васильевнаҕа үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн. Аха. Үчүгэйдик иһиллэбит. Иһиллэҕит, аха. Аха. Дьэ, бу тус бэйэҕэрдии үөрэх бириэмэтигэр ыытар тус көҕүлэһэҥҥэ оҕолор биир идэлээхтэрин бу үөрэххэ эйиэхэ тус бэйэҕэр хайдах ылыннылар, ол туһунан этэриҥ буоллар. Аха, махтал. То мин бу бэйэм оскуола халайааччыта буоларым быһыытынан уонна олох ааттаах-суоллаах Сэрии бэтэрээнэ, СССР народнай учуутала Михаил Андреевич Алексеев аатынан оскуола халайааччыта буоларын быһыытынан эмиэ биир өттүнэн улахан эппиэтинэс, иккис өттүнэн буоллаҕына бу оҕолорбутун инникитин дьиһыан өйдүүр өйдөбүл баар буоларын иитии өттүн күүскэ үлэлиэхтээх буоллахпыт дии. Оһо, ол өттүтүгэр биһиги уркаттан даҕаны бу Алексеевскайдыы ааҕыы диэни ыытабыт оскуолабыт иһигэр. Ол онно ыам ыйын бэһис күнүгэр сылын аайы Михаил Андреевич Алексеев төрөөбүт күнүгэр анаан ол конференциябитигэр дьоммут туһунан кэпсиибит. Уруобуна бу ыам ыйын тохсус күнүн иннигэр ол иһин буоллаана итиннэ даҕатан эттэххэ саха итэҕэлинэн холобур маннык формула бар дии. Кэм диэн. Ааспыты билиэхтээххин, билиҥҥини билиэхтээххин уонна туох буолаары турарый диэн. Эн төһө сыаналыыгын даҕаны, ол киһиэхэ толчуок оҥорор. Билиҥҥини, кэлиҥҥини өрө көтө маннык үөрэ-көтө көрсөр буоллаххына, инники кэми эмиэ ырыҥалаан көрсөҕүн. Бу оччоҕо биһи оҕолорбут бу итэҕэлинэн инникилэ уруккуларын ахтар, саныыр буоллахтар инники диэки көрөллөр. Ону бу как раз бу туохха муус устарга ити хамсааһыҥҥа киирэн хаалан. Холобур буолар салайааччы дьахталлар истэригэр киирэн баран кэлэн, билэн-көрөн, бу маннык хамсааһын баар диэн дьоммор-сэргэбэр кэлэн кэпсээтим. Сүрдээҕин диэн соһуйдулар. Ээ, маннык хамсааһын баар эбит дуу диэн. Онтон тугу үлэлии сылдьарбын дьэ уже хас нэдиэлэ аайы, нэдиэлэ үстэ үөрэнэрбин кэпсээн, бу бастакы күммэр маннык хадаанньа биэрдилэр диэн, уже хадаанньалаах кэлэммин хадаанньабын дьоммор тиэрдибиппэр маннык гыныаххайыҥ, маннык гыныаххайыҥ диэн уже бары хаба түстүбүт. Уонна оттон бу ыам ыйын бэһис күнүгэр оҥоруохтаах кэмпириэнсийэбитин анаан-минээн бу холобур сэрии түмүктэммитэ уһун сылыгар уруобуна ол даататыгар сөп түбүһүннэрэн конференция оҥордубут. Онон оҕолорбутугар кыра класстарга оҥордубут. Кыра класстан оҕо төрүччүтүн билэр буоллаҕына кини инникилээх уонна оттон бу сайдар кэскиллээх ырыҥалаах хоссор буоллаа дии инникитин. Ону бу мантыбытыгар бу быйыл поисковай үлэтин олох күүскэ үлэлэттибит. Туохтар сайтары кытта үлэҕэ холобур ханнык поисковик баарый, поисковай систиэмэтин көрдөттүбүт. Дьонноро, оказывается, кэнники өйдөөн көрбүппүт хас саха ыалын барытын таарыйбыт сэрии эбит. Ким эрэ улахан улахан сэриигэ сылдьыбыт, Берлиҥҥэ диэри тиийэ сылдьыбыт дьоннордоохтор, Японскай войнаҕа тиийэ сылдьыбыт дьоннордоохтор, тыыл бэтэрээннэрэ, үлэ бэтэрээннэрэ, дьоннорун кытта дьонноро көмүс хостооһунугар сылдьыбыт дьоннор, оҕолордоох дьоннор бааллар, дьоннордоох оҕолор бааллар эбит, сиэннэр, хос сиэннэр. Норуокка бу сэрии түргэнник бүттүн диэн олох түүннэри-күнүстэри сүүрбэлии чааһы быһа түөртүү эрэ чаас утуйа-утуйалар бу эдэр баа оҕолор, ол хаҕана оҕолор эбит кыракый көмүс көрдөөһүнүгэр сылдьаллар эбит. Уонуттан оҕуруот ас үлэтигэр хаамыы ыарахан үлэҕэ сылдьаахтыыллар эбит. Подросток аҕалаах оҕолор. Онтуоларын игин дьонноро кэпсээбиттэрин оҕолор кэлэн кэпсээбиттэрэ биһиэхэ улахан долгутуулаах этэ. Онуттан бүтэһигэр бу ыам ыйын тохсус күнүгэр Бессмертный полк парадыгар биһиги оҕолорбутун уже атын хараҕынан көрдүбүт. Холобур, кэпсээбит буоланнар бу дьоннорун хаартыскаларын олох атыннык тута сылдьаллар. Сүрэхтэригэр тута сылдьаллар. Уже харахтарыгар көрөллөр кинилэр олохторо хайдах ааспытын. Уже уларыйбыт быһыылыын, майгылыын, көрөрдүүн уларыйбыт оҕолору көрдүбүт. Диэммит одун бу Шеба проект дальше халҕанан барыа диэммит эрэнэбит. Манан бүппэт ини диэн бытта. Тыра Силимнаттан бу биһи өрөспүүбүлүкэ иһигэр маннык үөрэҕи тэрийэр хайдах буолуойан тус санааҕар? Аха, бу кыдьык туох сымнаҕас күүс диэн кыдьык мээнэҕэ тиллибэтэх. Мягкая сила диэн. Биһи холобур дьахтар буоларбыт быһыытынан тун үөһэттэн айдаран кэлэн сымнаҕастыы дьоммутугар, оҕолорбутугар тиэрдэр буоллахпыт дии. Ол оннук курдук баҕар эмиэ бу Саха сиригэр бу маннык үөрэҕи ыытар инники кэскиллээх лидердары таһаарар эмиэ наадалаах дии саныыбын. Биһиэхэ наһаа сүрдүк үөрэппиттэрэ олох Москваҕа сыттахпытына аныгылыы психология өттүн ити араас сфераннан киллэрэннэр кырдьык бу маннык лидер дьахталлары бастыҥ далбар хотуттарын буллаа дии. Республикаҕа дьигинэ элбэхтэр бу. Оннук бастыҥ далбар хотуттары таһааран уонна оттон республикабытын республикабыт сайдарын туһугар өссө наоборот күүстээх көмө буолуо диэммит эрэнэбин. Онон бу хамсааһын өссө хайдарыгар баҕарабын. Махтанабыт Юра Васильевна холбоно сылдьыбыккар, айымньылаах үлэни баҕарабыт, истиһиэххэ диэри. Дьэ курдук үөһэ бүлүҥтэ холбоно артыбыт. Кини эппитигэр санаат үлэстиэххэ эҥэрэ. Туяра Васильевна бу Үөһэ Бүлүүгэ үрдээх үчүгэй проект ити киллэрдибэт да кини эмиэ бу ханаатастаһыытыгар дириҥ хайысхалаах, хуолталаах үлэни ыыппытын кэпсээн киһи хайдарын наһаа долгуйбута эмиэ. Ити оҕолор тустарынан эҥин. Ону хас биирдии бу бөлөх кыттааччыта эмиэ итинник проектар олоххо киллэрдээдибэт. Ол иһин олус чугастык уонна сүрэхпитигэр тута сылдьар курдук бу проекторы киллэрбиппиттэн киэҥ туттабыт эп. Даже бу биир оҕоҕо өйдөппүт буоллахпытына эп бу биир 50 оҕо бу биһи история туһунан билбит буоллаҕына эп биһи бэйэбит кылааппытын киллэрбиппит дии саныыбыт. Эти кыайыыбыт. тула кэпсэтэр буоллахха. Онтон бу үөрэхпит тула этэр буоллахха, мягкая сила бу кистэлэҥ һымнаҕас күүс туһунан этэр буоллахха эмиэ Сахабыт сиригэр маннык үөрэхтэр син биир баар буолуохтара, бааллар даҕаны диэбэт да. Аһаа, ол курдук били боростой баҕайытык үөрэппэккэ аныгылыы көрүүлээх үөрэхтэр аһаа киллэрдэхпитинэ интириэһинэй буолуо. Билигин аны биһиги киэҥ Ньурба улууһун кытта холбонуохпут. Биһиги кытта быһа сибээскэ Ньурба улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын солбуйааччы Валерия Гаврильевна Владимирова бар. Валерия Гаврильевна, үтүө күнүнэн! Дорооболорун. Ньурба хайдах истэрий? Иһиллэр үчүгэйдик. Бастатан туруоттун эйигин, Валерия Владимировна, бу бүгүн аан дойдуга бэлиэтинэр дьиэ кэргэн күнүнэн эҕэрдэлиибин. Махтал. Эһиги дьиэ кэргэҥҥит оттон былырыын бу Россия таһымнаах улахан күрэххэ кыттаҥҥыт, олус чиэстэммиккитин бары кэриэтэ өйдүүбүт. Онон бу дьиэ кэргэн күн эһиэхэ тус бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитигэр олус бэлиэ күн буолуохтаах диэн сэрэйэбит. Оттон бу үөрэххэ дьиэ кэргэн историятыгар аналлаах хайысха баар эбит дии. Ол туһунан кэпсиириҥ буоллар. Ол туһунан кэпсиэм дии. Өссө үтүө күннэн аһаа күндүтэн күөх экранынан көрөөччүлэр, телефонунан истээччилэр, бастатан туран бүтүн Сахам сирин дьонун бүгүҥҥү тон аан дойдуга дьиэ кэргэнэ бэлиэтэнэр дьиэ кэргэн күнэ бэлиэтэнэр дии онон сигистинник аадалиибин биһи дьиэ кэргэн аатыттан Оту былырыын бүтүн Сахам сирин дьонун көмөтүнэн диэххэ биһиги итинник улахан баай чиэскитик сүөппүт бүтүн Саха сирин дойду таһымыгар дьиэ кэргэн конкурсугар көмүскүүр дии Саха сирин чиэһин оннуттан да кыайыылаах буоламмыт үөрэн-көтөн Кремлевскай дворецка бара сылдьыппыт ити барыта буолаана Саха сирин дьонун барытын ити көмөлөрүнэн диэн бэлиэтиибиттэр Аха, уонна улаана буота быйыл үчүгэй баай программаҕа үөрэнэ сылдьабыт. Аха, дьахтар лидердар диэн хахалай тахабыт таха. Онно булаана бу бастакы же туохпутугар бэйэбитигэр маннык тус проектааһын диэн буолар личная инициатива диэн тэһэр. Ол онно оттон итиниха даанньа биэрбиттэрэ туох диэн уопсайынан дьиэ кэргэммитигэр дьиэ кэргэммитигэр бу Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт дьоннорбутун хос эһээлэрбитин, эһээлэрбитин, эбээлэрбитин үөрэтээһин диэн. Вот һин биир оттон хас биирдии бу Аҕа дойду сэриитигэр хас хас биирдии дьиэ кэргэн кылааты сүрдээх улахан булаадьыбыт да бүтүн Россия олохтоохторун ол онно холобура билиҥҥи билиҥҥи кэм дьоно, билиҥҥи кэм ыччата биһиги үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдэр диэн биһиэхэ улахан баай эппиэтинэс баар һэ. Бу историяны хэпкэ тириэрдэр, дьоммутун дьоммут ааттара хаһан да умнуллуохтаахтар буоллаадьыбыт. Ол туһунан холобура бу билигин үчүгэй баай интэриэһинэй баайы туох буолла проект личная инициатива диэн проектааһын буолла. Ол онно ити биһи холор мин бэйэм тус бэйэм Ньурба оройуонугар бу элбэх хайысхалаах гимназияҕа бараммын оскуола оҕолорун кытары көрсөммүн бу уопсайынан аҕа дойду туһунан кэпсээн ити тула аһаҕас кэпсэтии оҥорон оннуттан оҕолорго бэйэлэригэр эмиэ задание биэрэн турабыт. Бу бэйэҕит эһээлэргит эбээлэргит тустарынан олох дириҥник үөрэтэн бараҥҥыт кинилэр тустарынан кэлэҥҥит дьаныс көрсүһүүгэ кэпсиигит диэн һэ олоннортон иккис көрсүһүүбүт биһиэнэ Бунирбатааҕы Ксенофон Дмитриевич Уткин аатынан түмэлгэ музейга аны иккис көрсүһүүбүт буолбут онно аһаҕас кэпсэтии төгүрүк остуол тула олорон ол онно оҕолор дьэ бэйэлэрин үөрэппиттэрин дьиэ кэргэттэрин уопсайынан туһунан үөрэппиттэрин ким эһэтэ ханна сылдьан үөрэппитин ким туох кылааттааҕын онно кэлэн кэпсээбиттэр ону сүрдээҕин интэриэһинэй хэп дьиэ кэргэҥҥэ оттон бу проектааһын бу туох холобура түмүгүнэн диэххэ оҕолор үрдээх элбэҕи биллилэр диэн бэлиэтиибин. Онон дьиэ кэргэн туһунан өссө төгүл үөрэтэргэ, өссө чиҥэтэн үөрэтэргэ бат историяны өссө төгүл билэргэ интэриэһинэй баа проект буолбута. Хөп уонна бу Россия күнүгэр аналлаах тэрээһиннэргэ Россия символларын туһунан тэрээһиннэри былаанныы сылдьар эбиккин дии. Ол туһунан үллэстэ түһүөҥ дуо? Биһиэхэ 2 мүнүүтэ хаалла. Аха, то биһи тэрээһиннэр ол сайын Ньурба районуттан Ньурба районугар тохтобулуох тэрээһиннэр буола тураллар. Бүгүн эмиэ дьиэ кэргэн күнүн бэлиэтээтибит. Онно ити курдук оттон хас бэлиэ күн аайы хас улахан тэрээһиннэри биһиги ыытабыт. Бу дьоҥҥо интэриэһинэй буоларын курдук отол курдук Россия күнүгэр эмиэ иһин биир чуолаан тэрээһиннэр буолуохтара. Ол гынан мен былаанныы сылдьабын. Туох диэн атын Россия күнүгэр хаамыттан основной символика биһиэнэ Россия былааҕа уонна гербэтэ булар булар. Россия былааҕын өрө туппутунан ыччаттар хайаан даҕаны химбит тахсабыт. Сөп, оннотон бу күн оттон ураты бэлиэти ураты тэрээһиммит диэн биһиэнэ буолуоҕа бу хаҥа билиҥҥи олох ирдэбилинэн бу туох нөҥүөлэлээн эрэбит телефон нөҥүө, социальнай сеттэр нөҥүө, ол оннук курдук ити подкасттары диэннэр устанар эбит. Ити күн биһи былаанныыбыт эмиэ подкаст устаһан иһэп уонна бүтүн СМИннан бу социальнай сеттэринэн тарҕатарга диэн онно була кыттыыны ылыахтара биһи улууспутаҕа баһылык Алексей Михайлович уонна та биһиги хуос соҕотох бу суоҕа сылдьыбыт улахан биир ураты баай геройдаахпыт бу бүтүн соторутааҕыта Кыайыы парадыгар Москва куоракка Москваҕа Кыһыл болуоссакка баран дойду президенин кытары Владимир Путинныын чугас олорон кыттыны ылбыт геройдаахпыт Андрей Григорьев Тута диэн бүтүн барта дойду барта биллэр кини туһуна. Вот кини кыттыылаах биһиги үчүгэй подкаст устунара ити Россия күнүгэр. Дьэ олус үчүгэй. Махтанабыт Валерий Гавриловна. Холбоно сылдьыбыккар эйиэхэ айымньылаах үлэни хамнаһы баҕарабыт. Уйгу буйаҥ нус-хас олоҕу дьиэ кэргэҥҥэр өссө үлэҕэрдэ. Билигин салгыы биһиги Угуйукка барабыт, Угуйук кэнниттэн эргиллиэхпит уонна биһиги өссө бүгүҥҥү кэпсиибитигэр Горнай улууһун кытта холбоно сылдьыахпыт. Бииргэ уолуҥ ыраатыман тэйимэ. Күндү көрөөччүлэрбит, ытыктабыл астааччыларбыт биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ саҕаланна. Ити курдук ааспыт түһүмэххэ биһиги улуустары кытта быһа холбоно сырыттыбыт. Үөһээ Бүлүү уонна Ньурба улууһун бэрэстэбиитэллэр тахханнар хайдах үөрэнэ сылдьалларын, туох ханнык проектары туруорсалларын, киллэрбиттэрин, киллэрэ сылдьалларын кэпсээтилэр, сырдаттылар. Дьэ, ити Валерия Гаврильевна ханаатын иһиттибит да. Чахчы ити дьиэ кэргэн историята диэн эмиэ улахан үлэни ылсаннар, үлэлии сылдьаллар. Ол эмиэ оттон кэрэхсэбиллээх буоллаат. Онуттан ити эмиэ аҕа дойду улуу сэриитин аҕуһун сылыгар аналлаах эмиэ бут эмиэ ордук киһини эмиэ долгутар диэн киһи сөп. Хөп, билигин оттон биһиги Горнай кытта холбонуохпут. Ол иннигэр оттон бу эһиги үөрэххит иһинэн ити Россия таһымнаах граннарга кыттыы туһунан эмиэ кэлэн кэпсииллэр даталлар эбит да. Бу грант диэн уопсайынан кэлин наһаа элбээтэ холору биһи республикабыт тиһигэр бар Ил Дархан киинэ араас таһымнаах граннар онтон Россия таһымыгар граннарга кыттыы хайдах эбитий туохха киһи болҕомто уруоннаада эбитий ол туһунан хайыахха кырды кэпсиэххэр Ото бу программаҕа ити социальное проектирование граннарын тустарынан киирбититтэн биһиги олус диэн то үөрбүппүт. Тоҕо диэтэххэ бөлөхпүт аҥаара, улахан аҥаара иһэ бу социальное проектированияҕа отой тургутуһан туһаран үлэлии сылдьар. Аха, федеральный да эксперттэр бааллар, Надеждалаах Надежда Вячеславовна, Альбина Владимировналаах бу граннар кэми чопчу үлэлиир дьоннор буоллахтара дии. Онтон бу Горнайтан Сардана Степановна Горный улууһа бу президентскай граннарга нуучал эттэххэ флагман диэххэ сөп амбассадордар биир бастыҥнара тоҕо диэтэххэ Горный улууһуттан олус элбэх проектар бу Саха сиригэр даҕаны Россияҕа даҕаны хоппут чиэстээхтэр ол иһин бу социальный проектированияҕа республикабыт хамаандата сүрдээх бэлэмнээх дии саныыбын онтон атын регионнарга көрдөххө һэ киилэргэ ыарырҕатыылар бааллар эбит ону холоон көрөөһүн барар буоллаа дии ол аата биһиги республикабыт халамтата һэп сүрдээх болҕомтону уурара манна көстөр эбит тоҕо диэтэххэ бюджеттары хаччытыттан буолбакка атын даҕаны тас бюджеттартан бу биһиги олохпут хайдыытыгар үп булан проекттар олоххо киллэриэххэ сөп диэн. Олортон биирдэстэрэ бу фонд президентских грантов буолла буолар кинилэр буоллаҕына үрдээх үчүгэй маннык проекттарга хаччыны көрөннөр бу олоххо киирбит бириэмэ ээ туох бааллар проекттар бааллар. Халгы биһиги Горный улууһун кытта холбонобут. Биһиги кытта быһа сибээскэ Горный улууһун муниципальнай улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччы Сардана Степановна Стручкова бар. Сардана Степановна үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Горный хайдах истэрий? Үчүгэй? Үчүгэй. Дьэ оттон биһи бу кытта сылдьар үөрэххэ туһунан кэпсэтэ олоробут, сэргээн истэ олороруҥ буолуо. Эн оттон бу кыттыбыт бырагыраамаларгыттан бу лидер дьахталларга аналлаах үөрэх туох уратылааҕый? эн тус бэйэҥ туох аналааххыный? Ото мин бастатан туран бу программаҕа киирбиппиттэн олус үөрэбин, астынабын, улахан отбор буолбут быһыылаах этэ. Онтон бу инники үөрэммит программаларбыттан уратыта диэн олус киэҥ хабааннаах эбит. Россия Дальний Востогунан Улхат регионнарыттан араас опыттаах дьахталлар бары кытталлар эбит. Оното үөрэхпит онлайн барар буолан барыларын кытта, конечно, билигин көрсүбэххэ сылдьабыт. Ол эрэн булаана араас ураты көрүҥнээх трениннары неделя аайы команданан үлэлэри ыыталлар. Биһи командабытыгар дии Дьокуускай куораттан, Бугорнайтан, Бүлүүттэн, Үһэ Бүлүүттэн, Сунтаартан кыргыттар буолан мустаммыт үлэлии сылдьабыт. Бэйэ-бэйэтин кытта үрдээч үрдүк билистибит. Иникеттон биле телевизорынан иин көрөр кыргыттарбытын кытта ыкса билсэммит оттон үрдээч команда тэрилинэ дии саныыбыт. Онуттан бу программа үрүн ордугун диэн бэлэтиэхпин баҕарбын комплекснай оҕустук токкуйдаммыт. Ол эбэтэр былаана мэни үөрэх эрэ буолбакка, бу дьахтар бэйэтин тус олоҕун сайыннарыыга, дьиэ кэргэнин уонна үлэтин, туллуур эйгэтин хайдах дьүөрэлээн үлэлиэн сөбүй, ону өссө хайдах сайыннарыан сөбүй диэн оттон комплексын токкуйдаабыттара бу олус астык. Ото бу холобура федеральный программаларга кыттан баран, бу алтыһа сылдьар биир идэлээхтэргитигэр араас таһымнаах салайааччылар кытта киһи тугу үллэстиэн сөп эбитий? Эн бэйэҥ көрүүгэр. Онтон маннаттан ити эппитим курдук элбэх элбэх туохтары трениннары ыыттылар. Уонна араас элбэх ньымалары көрдөрдүлэр. Киһи хайдах били бэйэтигэр 2-3 сылга былаан туруоруон сөбүй, онуттан олоҕун ти араас хайысхаларын хайдах сайыннарыаххын сөбүй диэн. Оны таһынан ти искусственный интеллектка үрдээ үчүгэй эмиэ кейс баар этэ. Бу биһиги үлэбитигэр ол искусственный интеллекти хайдах туһаныахпытын сөбүй, оннук туһанаммытыттан үлэбитин өссө сайыннарыахпытын сөбүй диэн. Ол ол ньымаларыттан мин бэйэбэр сөптөөҕүнэн ааҕынаммын, манныттан коллегаларбын кытта үлэстиэхпин сөбөбүт диэн токуйдааммыттан оннук бэйэбэр обучающий семинар курдук былаанныыбын. Онуттан бу манна элбэх дьылабыай дьахталлар биир команда буолан, Россия үрдүнэн да бары бэйэбитин кытта билсиһиэхтээхпит диэн, аны сайын былаанаттан Читаҕа буолуохтаах диэн завершающий модуль. Онно көрсөммүт, билсиһэммит бу Россия дьахталлара уопсайынан дойдубут сайдыытыгар, республикабыт сайдыытыгар күүспүтүн түмэн үлэлэһиэхпит диэммин эрэллээхпин. Махтанабыт, холбонон сылдьыбыккар Дьиэ кэргэн күнүнэн эҕэрдэлиибит, этэҥҥэ буол, айымньылаах үлэни-хамнаһы. Дьэ, ити курдук Горнай кытта холбоно сырыттыбыт. От эти от ыйыгар Читаҕа диэтэ дии. Онно түмүктэнэр. Бу хайдах түмүктэниэҕэй, түмүк кэннэ хайдах буолуоҕай, онно кыратык тохтуур буолуохха. Ото биһи хас биирдиибит неделя аайы динамикабытын мэрэйдииллэр. Ким төһө үчүйдүк баран иһэрин мэрэйдииллэр. Оны холобур бу үөрэххэ команда барыта холбонно дуо аха камератын холбонно дуо ыйытыылары биэрди дуо төһө активныйдык кыттары иҥин диэн ону бастаан утаа биһиги били куоталаһыы ньыматын курдук ханаан били ханыгын хөп аха манна хас эрэ баалы туруораҕын олата ким эрэ кэнники ким эрэ ники буолуох курдук ол гынан баран ити биир тэтимҥэ барыах барыахтаахыт диэн өйдөбүлү тиэрдэр ирдэбиллэр Уонна хаамай хүрүнэ диэн бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыллаах сыһыан диэн тоҕо диэтэххэ бары үлэлии сылдьар дьон буоллахпыт дии. Онон хайаан даҕаны биир бу идея, биир санаа тула түмсүөхтээххит диэн били тэтими тиэрдэр били көҕүлээһин буоллаҕа дии. Ону хара маҥнайгыттан бастакы модультан оннук өйдөбүлгэ аҕалбыттара. Онтон хим биир ким эрэ бытааннык ылынар, ким эрэ түргэнник ылынар. Онно үөрэх методикатыгар араас тимарын лектордара аҕалбыттара диэн кэпсээбиппит. Онно Чайковскай консерваториятын бүтэрбит музыканы аҕалбыттара Сергей Бурлак диэн. Ол ол буоллаҕына аан дойдуга биллэр дирижердар холобурдарыгар халайааччылар уобарастарын көрдөрбүтэ. Аха, наһаа интэриэһинэй этэ. Онно дьэ кини маннык уһугуннарбыта барыбытын кыдьык даҕаны диэн. Аха, бу сүрдээх улахан симфоническай оркестрга оонньуур дьоннору хас биирдии бэйэтэ инструменнаах, бу инструменыгар сааһын тухары оонньообут, мин манна саамай үчүгэйдик оонньуубун диэн олорор оркестр кыттыылааҕын биир тэтимҥэ киллэрэр методиканы хайдах били оҥороллорун онно көрдөрбүтэ. Туох музыканын аҕаллылар диэн хайдах. Соһуйбуттара. Улахан аҥарбыт соһуйбута. Онтон кэпсээн киирэн барбытыгар бэйэҕин көрөҕүн. Ким эрэ олох хаҥата хоох халайар дирижердур. Ким эрэ булаана келе-келе бурдук мөҕүтэлиир барыларын. Аха. Ким эрэ олох бурдук палкатынан били маннык били дирижердур били умнаһанан дэлби активнайдык туттар. Ким эрэ истэн баран турар диэн. Аха, уонна хас биирдии халайааччы тэтимэ уонна ньымата төһө өр циклга үлэлиирин онно үчүгэй баайдык көрдөрөллөр. Инник дьарыктар элбэхтэр. А так түмүктүүр түһүмэхпит чытааҕа буолуохтаах отыйын бүтүүтэ барыахтаахпыт онно. Ол түмүгэр бу Хүүрбэ проект бу эппитим 19 регионтан хүүрбэ проект түмүктэниэхтээх ону көмүкскүүбүт бараммыт билиһиннэриэхтээхпит туох итиһиини туох итиһиилэргэ тиийбиппитин ону кэпсиэхтээхпит онна ото бу араас ньымаларга үөрэнэн бараммыт биһи бэйэбит дойдубутугар региоммутугар кэлэммит эмиэ дойдубут хайдарыгар бэйэбит кылааппытын киллэриэхтээхпит. Онна бу ылбыт үөрэхтэрбитин кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар кэлэр кэскиллээх бу аһалайааччы лидер кыргыттаргын тиэрдиэхтээхпит. Киирэргэтэн биэриэхтээхпит маннык үөрэх баар диэн. Россия страна возможностей диэн. Бэйэҕин кыаххын тутуһан туһанан бээҕэр хайдыыга үүнүөхтээххин. Ото бу хоту сирон уһук илин диэн дибат да. Инне отун атын эргиэнер холуура ордук туохха хайылар буһулаҕа ити проекторгар доктор буоллах хин бир тэҥнээн көрүгүп буолуу да. Бэһэстэн көрбүппүт. Батта бэһэ биир промежуточный нучалыттахха батта түһүмэх буолбута. Онно көрдөххө эмиэ араас хайысхаларга үлэлииллэр эбит. Холобур бу хахайригер инклюзияҕа уонна наставничество проектара киирэр буоллахтарына атыттарга даже бу эдэр ийэлэр эдэр дьахталлар төрүүллэригэр көмө буолар проектар кытта бааллар эбит ол араас араас проектар бааллар лидерство эрэ буолбатах. Оно ДНК России диэн темаҕа РАНХИС проректора Андрей Владимирович Полосин ыыппыт үөрэҕэ баар этэ. Онно барыбытыттан хобурдук ыйытар. Бэйэҕит опуккутун атын региоҥҥа баран мээрэйдээн көрбүккүт дуо диэн ыйытар. Аны мээрэйдээн көрөбүт гынан баран барыта тус туһунан диир. Аха, киһи олорор условиятынан, сайдыытынан барыта тутулуктаах буоллаҕа дии. Ол иһин бу атын сиртэн атын сиргэ тиийэн үөрэтии кини били этэринэн арыйда күчүгүмэҕэйдэрдээх эн бу олорор сиргэр сайдыыны аалыахтааххын диэн оннук түмүккэ аҕалар лекцияны эппитэ. Онно Россия араас омук араас омуктара бары бииргэ түмсүөхтээхтэрин туһунан кини ол лекциятыгар эппитэ. Уонна бу үүнэр кэнчээри ыччакка дойдуну таптыыр туһунан хайдах тиэрдиэхтээхпитий диэн уонна арыый даҕаны бу төрөөбүт дойдуга сулууспалааһын диэн служение диэн аха үлэлиир кыахпытын хайдах арыйыахтаахпытый диэн эмиэ итинник сүбэлэри биэртэлиир. Онон кини хаха эрин туһунан хүрдээх элбэх холобур аҕалбыта. Аха бу хаха эригэр холобур биһи креативная индустрия хайдыахтаах регионугар бу киинэни устуу туһунан кинэппитэ. Бу киинэни устуу элбэх киһи кыһамньытыттан уонна алтыһар үөрүйэҕиттэн тутулуктаах диэн итиннэ үрдээх үчүгэй холобурдары аҕалбыта. Оттон то түмүккэ диэххэ дии, бу билигин үөрэнэ сылдьар буоллаххыт Ол көдьүүһэ бэлиэр билигин күннээҕи олоххутугар, үлэҕитигэр хамнаскытыгар биллэн көстөн эрэр дуо диэн. Биллэр. Олус биллэн эрэр. Аха, үөрэппит ньымаларын даже ти ким Валерия этти дебатта искусственный интеллект Сардаана Степановна этти искусственный интеллегы туһанан хеп үлэбитин кыратык чэпчэтэр туһунан эмиэ даже онну биһиги бэйэбитигэр олоххо киллэрэн эрэбит. А так бу команда буоларга бииргэ бэйэни өйөһүүгэ эҥин диэн уруккуттан бар буолаа диэбит ол эрэн биһиги уже бу кыра сообщество курдук буолан эрэбит онно атын да кыргыттары бу хайысха тардыахпыт дии саныыбын. Хаамай кэрэхсэбиллээҕэ манна ити кыргыттар эппиттэрин курдук тус бэйэҕэ эмиэ сыһыаннаах били туохтар бааллар, туһалаах үбэлэр бааллар. Доруобуйаҕыттан хаҥалаан, аха, үлэҕинэн, хамнаскынан, общественнай үлэҕинэн, дьиэ кэргэҥҥинэн барыта маннык илии эргийэ турар курдук. Уонна ол хайысхалар бары киһи олоҕор баар буолуохтаахтар. Уонна бэйэтин кэмигэр тэҥҥэ уонна бигэтик бэйэтин дэгэттерин булан, ньымаларын булан хайдыахтаахтар диэн үөрэтэллэр. Аха, бу чопчу иһин дойдуну хайыннарыахтааххын, бу түннэри күннэри үлэлиэхтээххин диэн. Үлэ үлэннэн, бэйэҕитин мэлдьи ханаан диэн. Мэлдьи ханаан диэн. Доруобай буоллаххытына, ол ордук туһалаах диэн. Доруобай дьахтар ордук туһанаҕалар диэн. Ол өттүгэр эмиэ болҕомто ууруллар. Ол өттүгэр улахан болҕомтону уураллар. Хөп, онуттан иннигитин хайдах буолуой бу? Холобура, эһиил эмиэ ырааһа буолара буолуо эрдэххэ да хайдах эбитэ дуу? Отон биһи бу былырын биһи республикабыттан эмиэ сылдьыбыттар эбит. Аха бу биһи иккис бөлөхпүт кыттар. Хин бир буолуоҕа диэни тойтергин бу дойду президента Владимир Владимирович ыйааҕар олоҕуран бара турар үөрэхтэр уонна бу Москва анныгар баар Синеж үөрэнэр базаҕа бастаан мунньаллар. Киһи тиийэн баран киһи манна үөрэниэн баҕарар. Дойду саамай үчүгэй технологияларынан оҥоһуллубут дьиэ-уот, оборудование уонна биллэн турар дойду араас регионнарыттан мунньуллубут материаллар. Дебет, махтанабыт эһиэхэ бу курдук кэлэҥҥит кэпсээбикитигэр сырдаппыкытыгар үлэҕит айымньылаах буоллун, онуттан үөрэххэ тэҥҥэ түмүктээн диэххэ да. Уонна бырайыккыт көмүскэнэн этэҥҥэ олоххо киирдин, дьоҥҥо сэргэҕэ туһалаатын диэн баҕара хаалабыт. Күндү көрөөччүбүт, манан биэриэбитин түмүктүүбүт, сэргээн көрбүкүтүгэр махтанабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, аныгыс көрсүөххэ диэри.